Sudah semangat saya memetik ini dulu cabai dengan gepeng disebut. cabai genot gepeng untuk persiapan nanti bikin sambal di tempat camping. Mantap nih. Cabai gepeng sangat lada sekali. Saya sholat dulu. Saya sedang menuju lagi ke tempat tenda dipasang ya. Nah, di sana sahabat. Aduh, kayaknya rasanya masih deg-degan teman. Aduh, apalagi saat ini sedang banyak musibah longsor ya. Pas saya pasang tadi, longsor terjadi ya di pinggir saya dekat itu. Kayaknya harus diberhentikan untuk dilanjut teman. Nah, itu teman. Jadi rasanya gimana gitu. Jadi was-was begini ya Allah Gusti. Tapi manusiawi ya, soalnya mudah-mudahan ini peringatan bagi yang suka camping ya, dimanapun itu harus menjauhi tebing-tebing yang curam seperti. Oke teman, dengan tidak mengurangi rasa hormat kepada teman semua, saya harus untuk pindah atau diberhenti dulu di sini ya untuk camping saat ini. Kita akan kemas-kemas teman. Coba teman. Nah ini. Jadi pas saya lagi di 1 meter dari pohon jambu ya, pohon suren. Ini kedengarannya suara apa gitu, kayak apa, ular gitu ya, takutnya ular. Pas saya lihat ke kiri, ternyata ini longsor sahabat. Ini hampir 2 meteran lah, 1 meter lah, 1 meter lebih. Ini beberapa menit ke depan setelah saya memasang tenda sahabat sekalian. Kebetulan saat itu hujan mulai rintik-rintik dan tenda takut menyerap airnya sehingga bocor, dan akhirnya saya berusaha untuk memasang plastik di atasnya. Lokasi ini sangat strategis sekali gitu, di atas bukit dan pemandangan ke kampung di seberangnya itu sangat memukau saya untuk memutuskan memasang tenda di sini. Tenda tepatnya jam 3-an, karena saya berangkat dari tempat penduduk setempat itu di rumah penduduk setempat ya jam 2. Nah, kemudian keliling kampung Pakuwon, karena di kampung Pakuwon tidak ada lokasi yang tepat. Akhirnya saya memutuskan untuk turun ke bawah ke arah kampung Pasir Muncang kalau tidak salah ini ya, Pasir Muncang kalau tidak salah.
dan akhirnya saya menemukan tempat di bukit dekat ke jalan mobil juga, dan banyak dilalui oleh warga kampung ini ya. Sambil memasang tenda, sebetulnya pikiran saya itu sangat was-was, takut terjadi longsor susulan ya. Terjadi longsor susulan meskipun 2 meter tenda dialihkan, yang tadinya 1 meter ke bibir tebing, karena memang udah terjadi longsor, geser ke belakang sekitar 2 meter kurang lebih. Namun tetap pikiran saya terus dihantui, jangan-jangan terjadi lagi longsor gitu. Meskipun di depan tenda saya ini ada tunggul ya, tunggul itu adalah akar dari pohon yang bekas ditebang, pohon suren. Namun saya tetap khawatir ini terjadi longsor susulan. Hujan terus mulai besar ya, rintik-rintik, namun sedikit membesar, tapi tetap saya untuk melanjutkan memasang tenda agar kuatnya ini tutupnya supaya tidak diterjang angin dan guntur, terus bersahutan menyertai pemasangan tenda.
Sebenarnya aslinya saya sangat menginginkan untuk langsung memasak, teman, masak air, masak nasi ya. Apalagi tadi sambil berjalan menuju bukit ini banyak lalap-lalapan yang tumbuh di pinggir-pinggir jalan seperti lalap bujanggut, yaitu daun mint yang saya sangat suka. Sambil saya beres-beres, tidak bisa dihilangkan pikiran saya terus terhantui dengan terjadinya longsor susulan ya, sahabat sekalian. Dan saya siap-siap untuk salat duhur, salat asar maksudnya, salat asar, dan saya memutuskan salat asar di seberangnya dekat penduduk. Meskipun saya ingin di depan tenda, tapi takutnya gitu, takut ya, manusiawi kalau saya takut terjadi longsor itu gitu ya. Akhirnya saya harus keluar dulu di area ini memakai jas hujan untuk sholat asar. Berharap setelah sholat asar saya terus melanjutkan camping ini, teman. Kita mau ambil air dulu, air dengan enak. Sambil membawa wadah untuk Ya Allah. air, saya sempatkan untuk wudhu dulu di sini, dan kebetulan airnya sangat bersih sekali ya. Sebelum berangkat ke masjid, saya taruh dulu wadah air ini di tenda.
aslinya teman, camping saat ini satu-satunya camping yang membuat saya tegang, camping yang menegangkan di antara camping-camping yang telah saya lakukan saat ini, sehingga saya memutuskan untuk bersiap-siap ya, untuk pindah kalau bisa ini, kalau sempat